Hello everyone, chwng tabok Teliamura thangani nai tongo. Miling malang swkang thangnai, boni pore Teliamura. Miling malango khe samsota paigani thangnai, saista. Mama Simon toi phaidi hwnkhe kwcharma ba mano naigini hwnkhe Teliamura go khe bai Lizani nogo thangnai, cake naigigani khwna Gangapati ni birthday ba boni bata cake order rwjak, behenni bo cake swnagani rwnglaha, hinkhe chwng waisa phano ma chaya kho boni cake swnajak. Hinkhe tabukno first boni go chwng order rwmani ta naigwinai. Saista ba mano mana samaya haphano naigwinai. Buti gwnano naising tongo. Twma cake thokya hinkhe? Cake thokya hinkhe comment rwbaidi. Cake thokya hinkhe comment rwbaidi pho vlog go. Je cake ma chanai rok. Chwng simi cake bo ma chanai na bwle. Da ko. Hinkhe nai tongdi norok. Phunuknai birthday ni video rok bahai bahai wnglai surprise bahai rok wng. Khwna phai khe thang painai chwng cake rarogwi thang painai. Bo se chwngno ulta jodi treat rwnai hinkhe bo chwngno riphre ma phaisinai ta Agartala. Bo hai jat. Ulai madam phailaha. Ta bo, ta hai rok khai bo bubagra ayuk lok thung de. Bag twi phaila bwle nono chwng gas khai tongmani, omo le kwchang, omo kasli kolok chumui phaiya khe phaio nai, omo le bo si naigra de, hai juta bai kasli bai khe se phai bwle ang si tak bo ma bwlai chungya. Kwchar nahormani, ani nogo kuwai tongmani, ama si sok sok achukjak khe ba kuwai bwskango kirigwi charak liya. Hanmang bono kwchar nahola. Pons bahai rok khe toi phai langkha go. Thok moto bahai rok khe. Usnu powder bahai khe. Bor thanai norok? Bor thanai ba buti si gede. Dala si boti hati khai gani. Boti hati khai gani toi phai bag rok. Aga se buino hai ka hoi tong. Ani jacket. Oh. Omo dagra di jacket bisi misti kosongjak phu. Kosanai bo banglang. Saban tongmung bo. Neha buri 50 taka, naithokma bo 30 taka misti phu. Buphani go guru ka thangwi rang salai si jono wai misti salai. Yong bai khe bag de kwcharjak. Yong, o yong bai de. Gari ni salai go. Kwchang nai na ble. Oi, himai sidi. Khasta de ma thok, da ma thok, sama thok ya. Available bo hai 500 se. Ani ya mo rang se buji se. Lai sok phailai laha baini nogo, uko phunuk sidi. Bo, bon nogo charok ani bo swnai tong phu. Teliamura go norok je cake naga muchungnai, bo bai contact khaidi, boni Instagram rogo text khaidi, hai khe ba ano phano sa di, hinkhe ang bono sai rwnai. Tabuk boni cake nailainai. Paid promotion choli tong. Oh, rok no nai sidi. Engko. Oh, le pa naithok ble. Oh, dukan rokni sai bwswk kaham khe roma ble, ha. Price no. Na le design ma khe se rogo bole. Hai rok khe rojak ya ko chwng. Hai price ma jani ya de. Bai naithok la hana ble. Le, ni nogo de phai phai mana phainai tuma bui le kaham khe sa di. Je nangnai, call khaidi, call khainai khe mano. Call khainai khe manai bono. Phai mana phaina. Phai mana phaina ta. 50-50. Tak ba kwtal kwtal ba boni go phai mana phaina phano rok sinijak rok phano je birthday rok khailai khe mungsa rok khailai khe boni go mang na bai di. Da ko. Packeting rok bo khai phunuk sidi ko. Packet. Packet. Oi, packet. Oroni bumung rok suri diko. Olo ya cake machine phu, omo. Beater machine, beater machine. Tama ma khai ba mo ba? Omo bai khe cream beat khai ba. Only colors rok nai bai di. Oh, mungsa thok ro ya phu ka, only color. Omo thok ro na na. Flavor. Mango flavor. Ang tisa nai de. Le omo guri roma gese. Chwng nai se sama ha ta wa hai. Omo sade, omo sade behen. Jelly, jelly. Omo sade, omo sade tho, omo sade tho. Omono khai phuru se bo, bo ma khaina. Hapha naithok kha. Chwng se first customer phu boni. Gwnang sadi akong cake phalmani, kwbang kwbang phalmani. Kwbang kwbang phalmani hwnlai di ko. Teibo kolok kuchuk kotor wngdi. Nam kamao sadi ko. Duniya ni borok bai borom rijak di. Sok phailaikha borok. Tabok reaction nailainai. Nok phat tongo. Kobor de tongma phai sidi ko. Thuthung tha tha. Le birthday girl bo surprise rojaknai siya. Nok super tongjajao. Si nok si. Aja. Oro ralainai omono decoration khaiwi. Boro ralainai ba. Boni gift sotra mongol ani nogo se phai khak phaigo. Borok khe ronai. Tul o tola sa rok kwrwi de. Borok photo book laigwi pailaiya. Ano hinkhe samung khairwlai tongo naidi. Lipstick full dip. Hor kotra khe. Toi thoi bla hor kotra. Ole, asok soro hana ble. Bo tini 12 bosor kaha. Tamo bo nwng le hai rok. Tuma blur ma bo. Tamo bo nwng le kwlwi jak ro. Tini ai mani manung ya khoba kwlwi kha. Aswk rok ya kaisa rok khe. Kaisa rok. Kaisa rok. O ang no reels rok homani omo phu khe sung ha kaisa kwrak khe omo hai khe. 7 bosor okra. Ani se 7 bosor okra ne. Nwng 25 sina bwle. Le, hai khe rojak ha ko. 23 de toma. 16. Nahadi, nahadi, mwnwi di, post rogo tei di ko. I, tei se khai phi di, tei se khai khe. ए, खाइदि, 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 ठीक तो। ये चल क्या रहा है? ए, खाइदि, खाइदि। चल क्या रहा है? Aswk doi ta. Mai ang, eh. Khuriya. Khuriya kho. Eh. Tele toma rang, tele toma rang. Te bahar ke rang. Hade video tisa bai de. Oi raroi bai de. Ya kho chwng bado sa maya group bado sa mo sarlai. Ni ang bono na. Ang khe copyright phai rw na. Bini happy birthday no sarok se. Borok camera berai rw sila. Ulai to share. Abo kaham khe nukjano nukjano. Ring light tongo. Nai phai di khe ring light. Post khai rw rani. Roya, thung se phunuk nai. Chwng making video sa phunuk na. Ba, omo le hai aswk le bo war maliya. Giving hintu hakhe khai rwdi ko hakhe. Oh, sorry. Pagol de. Do haro. Phunuk de. chamaya ni. Ani bo chai tongha. Rakma de. Rakma de. Line, line ba. Thok blesa. Happy birthday ba 1 minute, 1 second khe pai pai lang bo. Chadi, bini bising charwk di. Ase. Ani ba. Oro diko. Sar phira de. Naikhe. Rwcharo si tongko. Tei kos kwrwi da bwle ro. Nirok sakhi de. O, koya to ni bata tiffin ma sui de hosde. Malai topa. Hai je sokalo. Jan jan nagwi topa topa salai tongo. Tini phani se phone khai samani. Sam sugamani cake ongte. Joto chara bebla. Ni kumui koto phai ha. Rai de rosna. Thogo. Rwngha. Mai se chaga nai. Ang bail jan dukan ni se. Char rwk thor rwk jat se bwle twma moto khoro khoro rok wng bwle chabai pai se. Jeli, jeli. U ragwi char bai phi sidi. Hinkhe reporter. Haba. Oro roi rok ra seding khe. Lo mai chabai si chasna. Kutu. Ngle ma char di. Thokha. Thogo, thogo. Hai, sadi masa nai mo birthday cake si. Kisa ke sadi ko. Hai ni. Khunuga bata ya de. Khunuga bata kwlai gi. E mate. Aswk duniya naithok kheno wani rwngma sana. Kaham kwrwng kheno pailaikha chini birthday program rok. Tabok thangsinai Agartala go sarwi class 4ta go tongo, 4ta no majak sinai. O hambai norokno nai tongmani bagwi, tata.